Asik, Mamat habis jajan es nih. Ih, seger banget ini esnya. Mantep dah, siang-siang jajan es. Mantep. Pada kemana ini ya? Temen-temen Mamat sepi banget ini. Ah, biarin dah. Mamat minum es sendirian aja. Mendingan Mamat mau main di kebun sambil minum es. Enak ini esnya, seger. Mantap, rasa jeruk. Ah, buang sampah dulu ah. Wah, ada babe. Kabur ah, kabur. Kebiasaan nih anak nih, buang sampah sembarangan mulu. Ambil nggak sampahnya? Pungut sono kita, Mat. Kebiasaan nih anak nih, bandel banget kalau dibilangin ya. Ah, ampun be, ampun be. Ya nih Mamat ambil, ampun be. Be, ampun be, maafin Mamat be, ampun be, ampun. Tolong. Ambil sono kita, Mat, sampahnya. Nih anak dikasih tahu malah joget-joget ya. Bandel banget ya. Mat, cepetan ambil itu sampahnya, kagak boleh Mat buang sampah sembarangan. Nih anak ya kalau dikasih tahu joget-joget mulu. Iya, bentaran apa sih be? Bawel banget ya, ntar gua Mamat sapuin tuh sampahnya. Ah, capek banget ini Mamat habis main. Udah, ntar gua Mamat sapuin, tenang aja Pak Babe di situ. Sapuin, sapuin. Kalau disuruh tuh lihat tuh babenya diapain sih ini Mamat? Udah cepetan sono sapuin. Males ah, babe lagi males bercanda ah. Udah sono, sono, sono cepetan. Babe lagi banyak kerjaan, lo cepetan beresin dulu itu sampahnya. Dih Mamat lagunya ya. Mat cepetan sono apa? Yang bener apa Mat? Ah ini apaan sih? Udah sono cepetan beresin dulu. Cepetan sono. Au ah, tuh ya lihat teman-teman, jangan dicontoh nih si Mamat nih, tuh lihat buang sampah sembarangan tuh, lihat Mamat kalau dikasih tahu ngeledek babe mulu. Bawel banget babe, ya ilah, ntar gua Mamat sapuin. Ya udah sini sini sini, Mamat sapuin. Mana sih? Ah elah, timbang sampah dong. Ah kabur ah, yarin ah, kabur, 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 kabur. Paling-paling emang nih si Mamat udah buang sampah sembarangan, kagak mau diberesin. Dia malah kabur. Awas aja ntar kalau ketemu babe nih. Nih anak nih, dia nggak tahu babe kali ya kalau udah kena ngamuk. Ye, babe ngambek gitu aja ngambek. Di, ya udah deh Mamat kejar deh, ayo lo be, ayo lo be. Jangan ngambek ngapa sih be? Deh lagunya babe gitu aja ngambek sama Mamat, ntar gua Mamat beresin ya beneran. Au amat ah, udah sono sono sono, jangan gangguin babe ah. Males babe sama Mamat.